Umwaka wa 2025 uzaba wibuka nk'umwaka wuzuyemo agahinda n'amarira ku isi hose kubera urupfu rw'abantu benshi b'ingenzi bagize uruhare rukomeye mu madini, politike, siporo, umuco ndetse n'iterambere muri rusange. Aba bantu basize amateka akomeye, bigisha isi indangagaciro zo gukorera abandi, ubutwari n'ubwitange. Uru ni urutonde rw'abantu bapfuye muri uyu mwaka, bari ibyamamare bikomeye kandi bari bafitiye akamaro abandi bantu muri rusange. Umuntu wa mbere twibuka ni Papa Francisco. Uyu akaba umushumba w'isi yose. Papa Francisco, umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi, yitabye Imana kuri tariki ya 21 Mata 2025 afite imyaka 48. Yamenyekanye cyane kubera kwicisha bugufi, urukundo no guharanira ubutabera n'amahoro. Yaharaniye ko Kiliziya Gatolika yegera abakene, abimukira n'abababaye, anashyigikira kurengera ibidukikije. Urupfu rwababaje miliyoni z'abantu ku isi yose. Umuntu wa kabiri twibuka Diego Jota, inyenyeri yazimye kare. Isi ya ruhago yagize agahinda gakomeye nyuma y'urupfu rwa Diego Jota, umukinnyi wa Liverpool n'ikipe y'igihugu ya Portugal. Yapfiriye mu mpanuka y'imodoka muri Espagne kuwa 3 Nyakanga 2025. Yari afite imyaka 28 gusa, ariko yari amaze kuba umwe mu bakinnyi bakomeye b'i Burayi. Yanapfuye n'umuvandimwe we Andre. Abakunzi ba ruhago ku isi yose bakomeje kumwibuka nk'umukinnyi wari ufite impano idasanzwe. Undi muntu wapfuye kandi wari ukomeye ni Muhammadu Buhari, wabaye perezida wa Nigeria. Muhammadu Buhari wahoze ari perezida wa Nigeria yitabye Imana ku wa 13 Nyakanga 2025 afite imyaka 82. Yibukwa nk'umuyobozi waharaniye kurwanya ruswa no guteza imbere demokarasi, akaba ari wa mbere watsinze perezida wari ku butegetsi binyuze mu matora mu mateka ya Nigeria. Undi muntu ni Sam Nujoma, se w'ubwigenge bwa Namibia. Sam Nujoma washinze igihugu cya Namibia akaba na perezida wacyo wa mbere. Yapfuye tariki ya 9 Gashyantare 2025 afite imyaka 95. Yabaye intwari mu rugamba rwo kubohora Namibia kandi ashyiraho imizi y'imiyoborere mu bumwe bw'ibihugu. Undi muntu ni Raila Odinga, umuyobozi w'ikirangirire muri Kenya. Raila Odinga wahoze ari minisitiri w'intebe wa Kenya yitabye Imana ku ya 15 Ukwakira 2025. Yari umuntu wagize uruhare runini mu guteza imbere demokarasi muri Kenya, akaba yarahanganye imyaka myinshi ashaka impinduka n'ubutabera mu miyoborere. Undi muntu ukomeye cyane wapfuye hano mu gihugu cyacu mu Rwanda ni Marie Ingabire, intangarugero mu kurwanya ruswa. Mu Rwanda, Marie Ingabire wari umuyobozi wa Transparency International Rwanda yitabye Imana afite imyaka 63. Yamenyekanye cyane mu guharanira imiyoborere myiza, uburenganzira bw'abagore no kurwanya ruswa. Undi muntu mu Rwanda ni Lieutenant General Innocent Kabandana. Igisirikare cy'u Rwanda cyabuze Lieutenant General Innocent Kabandana wapfuye muri Nzeri 2025. Yari umusirikare w'inararibonye wagize uruhare rukomeye mu kurinda umutekano w'igihugu. Undi muhanzikazi wapfuye mu Rwanda kandi atarabimazemo igihe, umuhanzikazi Gogo Glorious, umuhanzi wa gospel. Umuhanzikazi wa gospel Gogo Glorious, mu mazina ababyeyi bamwise akitwa Glorious Musabyimana, yapfuye afite imyaka 36. Indirimbo zo kuramya Imana zakunzwe cyane mu Rwanda no muri Afurika zirimo Everyday I Need the Blood of Jesus. Undi muntu witabye Imana ni Dr. Aisa Kirabo Kakira. Dr. Aisa Kirabo Kakira wahoze ari umuyobozi w'umujyi wa Kigali n'intumwa ya Loni, yapfuye nyuma y'uburwayi. Yagize uruhare runini mu guteza imbere imijyi no mu bikorwa by'amahoro ku rwego mpuzamahanga. Mu kwezi kwa Mutarama 2025 isi yabuze David Lynch, umunyamerika wamenyekanye mu buhanga bwa sinema ishingiye ku nzozi n'imyizerere idasanzwe. Yapfuye afite imyaka 78. Undi nawe tutakibagirwa w'icyamamare yari Hulk Hogan, umunyamideli w'isi yose mu guhiga no kwidagadura. Hulk Hogan wavutse ku wa 11 Kanama 1953, akaba yitwa Terry Jane Bollea. Yitabye Imana ku wa 24 Nyakanga 2025 afite imyaka 71. Hogan yari umwe mu bakinnyi b'imikino y'ubugome cyangwa se ibyo twakita professional wrestling bazwi cyane ku isi yose. Yatangiye umwuga we mu 1977, akaza kuba inshuro nyinshi umutware w'isi mu rwego rwa heavyweight. Undi tutakibagirwa kandi w'icyamamare ni George Foreman.
George Foreman wabaye umutware w'isi mu rwego rwa heavyweight akiri mu myaka ye 20 yitabye Imana ku 21 Werurwe 2025 afite imyaka 76. Foreman yatangiye umwuga wo gukina ubugome cyangwa se boxing nka mucyo w'umupira w'amagare watsindiye zahabu mu mikino ya Olympique, maze akegera ku rwego rwo hejuru mu rwego rwa heavyweight. Yamenyekanye cyane ubwo yatsindaga Joe Frazier mu 1973 ashyira ubwoba n'icyubahiro ku bakunzi ba siporo ku isi yose. George Foreman azahora yibukwa nk'umwe mu bakinnyi bakomeye ku bugome ku isi, wateje imbere siporo kandi akagira ingaruka zikomeye ku bakinnyi bakurikiye urugendo rwe. Undi muntu tutakibagirwa muri Afurika ni Edgar Lungu, umuyobozi wa Zambia. Edgar Lungu yari umunyapolitiki wo muri Zambia wabaye perezida wa 6 wa Zambia kuva ku wa 26 Mutarama 2015 kugeza ku wa 24 Kanama 2021. Mbere yo kuba perezida, Lungu yakoraga muri guverinoma ya perezida Michael Sata, aho yari minisitiri w'ubutabera ndetse na minisitiri w'ingabo. Yibuka ku ruhare rwe mu miyoborere ya Zambia n'uruhare rwe mu butegetsi bw'igihugu, kandi azahora ari umwe mu bayobozi b'ingenzi mu mateka y'igihugu. Umwaka wa 2025 uzahora urukwa nk'umwaka wahitanye ibihangange byagize uruhare rukomeye mu mibereho y'abantu ku migabane itandukanye, kuva ku byamamare ku isi kugeza ku ntwari z'ibihugu byabo. Bose basize umurage w'ingenzi mu muco, politiki, ubumenyi n'iterambere muri rusange. Bagaragaza ko ubwitange n'ubuyobozi bufite icyerekezo bishobora guhindura isi. Niba wakurikiye ikiganiro cyacu kandi ukacyumva neza, ukaba wumva wagisangiza inshuti zawe, ntucikanwe rwose, ugisharinge, kandi niba ushaka gukora subscribe uyikore kugira ngo uzajye uhora wumva ibiganiro byacu. Ikiganiro cyacu nakagaruka.